Salut tout le monde, alors là je suis dans le magasin B&M et en fait j'attire votre attention sur ces petits trucs là de Chase de la patte patrouille, des machines à bulles, en fait des bubble machines, voilà. Et j'attire votre attention sur la troisième. Comme vous pouvez le voir, malheureusement il a qu'un seul œil en fait, et je pense que c'est un modèle qui a eu pas mal de problèmes dans sa vie, il n'a pas dû avoir une vie facile. Donc si vous pouviez faire quelque chose, voilà, faites un geste, achetez-le, faites quelque chose, et puis voilà, on espère que la violence envers les animaux va s'arrêter. Voilà, gros bisous à tous et vive la vie.